Hai teman-teman, kali ini saya akan mengajak teman-teman semua mengenal salah satu bencana alam cuaca ekstrim yang bisa saja terjadi sewaktu-waktu. Salah satu cuaca ekstrim tersebut adalah angin ribut. Angin ribut merupakan angin kencang yang datang secara tiba-tiba, mempunyai pusat, bergerak melingkar menyerupai spiral dengan kecepatan 40 hingga 50 km per jam hingga menyentuh permukaan bumi dan akan hilang dalam waktu singkat, 3 hingga 5 menit. Seperti yang menimpa penduduk warga desa Pandowo Harjo, Bantul DIY pada tahun 2005. Angin ribut disertai hujan deras dan disertai suara gemuruh selama 25 menit. Akibat yang ditimbulkan oleh angin ribut ini antara lain ratusan pohon tumbang, tiang listrik berjatuhan, aliran listrik mati, dan setidaknya 30 rumah penduduk rusak berat. Apa yang menjadi tanda-tanda datangnya angin ribut? Tanda-tanda angin ribut antara lain, pertama, terlihat gumpalan awan gelap, besar dan tinggi. Kedua, petir dan guru terlihat dari jauh. Ketiga, terdengar suara gemuruh dari kejauhan. Lalu, apa yang harus dilakukan jika angin ribut datang? Jika Anda sedang berada di dalam rumah, maka sebaiknya membawa masuk barang-barang ke dalam rumah agar tidak terbawa angin. Menutup jendela dan pintu, kemudian dikunci. Mematikan semua aliran listrik dan peralatan elektronik. Mencari informasi dari pihak yang berwenang untuk mendapatkan informasi terbaru dan petunjuk-petunjuk lainnya. Sedangkan jika Anda sedang berada di luar rumah, maka segera masuk ke dalam rumah atau bangunan yang kokoh. Jika merasa petir akan menyambar, segera membungkuk, duduk, dan peluk lutut ke dada. Jangan tiarap di atas tanah. Hindari bangunan yang tinggi, tiang listrik, papan reklame, dan lain sebagainya. Kita tidak bisa menghindar begitu saja dari bencana alam, termasuk angin ribut, karena kita sendiri merupakan bagian dari alam tersebut. Yang bisa dilakukan adalah mengurangi risiko bencana dengan tanggap, tangkas, dan tangguh. Sampai berjumpa di program yang lain.